unay dagiti amin nga ganwat ken tignay tayo tapno umununeg ti panakaawat iti sao ti Dios ket saan nga atipaan ti pandemya tultuloy latta dati nga pingat ken pasneg tayo na isaad ti Biblia pamadayaw iti sao ti Dios urepay iti kalabes nga lawas ti panagkararag para ti panagkaykaysa dagiti Kristiyano daytoy ti kaykaysa puon ti panagtitimpuyog dagiti amin nga papastor na dumaduma nga pamati tapno sangsang kamay sa tayo nga indengan sangsang kamay sa tayo nga paidalan birukan tayo ti panakaipakat impluensya nga kangurunaan iti panagbiag tayo ti sao ti Dios. Kadagiti kanito nga santay nga inawat, inaklon ti sao ti Apo agbabawi tayo. Tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santo na misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin, amin. Ken kadakayumet kakabsat tasyak na kabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo. Ken kadakayumet kakabsat. Te kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasul mi katalaan na kamamin nga iturong iti biyag ngagnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao ana imbag, ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanog daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka gapo iti naindaklan adayag mo gloria iti Dios ti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Cordero ti Dios ket anak ti Ama, gloria iti Dios ti kangatuan, sika amangikat kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami, sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy arararaw mi sika situtugaw iti makannawan ti Ama kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama,
Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi. Ada kami ngagdaydayo ken ka iti amin nga isip mi ken ayayaten mi dagiti amin at tattao iti umiso a panagayat. Dawaten mi daytoy gapo ken Jesucristo anak mo ken Apo mi. Isu ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Profeta Jeremias. Iti tiyempo ni Hoshas, kinuna ti Apo kanyak. Pinili ka sakbay ti panakabukel mo, dinutukan ka sakbay ti panakayanak mo, tinudingan ka profeta kadagiti nasyon. Tumured ka ket inka ibaga kadakwada ti anyaman nga ibilin ko. Di mo kabuteng ida, tano agbuteng ka, ad-addan to agpagbutngen ka iti sanguda. Busoren da kanto dagiti amin at tattao ditoy daga. Busoren da kanto met dagiti ari ti Huda, dagiti agtuturay, dagiti papadi ken dagiti tattao. Ngem parmekem to ida, mayarig kanto iti nasariked-kedan a syudad. Kas kanto iti landok nga adigi ken bakod a bronse. Dida kanto maparmek, agsipod ta addaak to amang salaknib ken ka. Kuna ti Apo. Ti sao ti Apo. Ikankantak to ti panangisalakan mo. Natalgedak o Apo no addaak iti sidong mo, di mo kadi ipalubos ti panakaparmek ko. Gaputan na linteg ka, tulungan ken alawen nak, wen, ipangag ken isalakan nak. Si kakumati na talged abato apagkamangak, natibker as sariked-ked ang mga mangsalaknib kanyak. Sikati kamang ko, sikati sa linong ko, ispalen nak o Diyos, ti pan nakabalin dagiti na dangkes. Ispalen nak, iti ima dagiti na dawel, ken managdakdakes. Sika, uwapo Diyos, tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtaklinak, iti unos ti panagbiag ko. Sinalakniban nak, manipod panakayanak ko. Saritaek tu ti kinalinteg mo, sa wektu ngagmalmalem ti panangisalakan mo. Insuron nak, o Diyos, manipod kinaubing ko. Ket agpapan ita sarsaritaek paylaeng dagiti nakaskasdaaw nga aramid mo. Ti may basa na adaw ti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tarigagayan nyo kuma dagiti nasasaya at asagot. Ket ipakitak kada kayo tinasaysaya at pay adalan. Uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tattao wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat kanyak, nakarkaro akpay ngem makatitileng nga aweng ti gansa, wenno naringgor nga uni ti piyangpiyang. Uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin apalimed, uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti bantay, ngem no awan ti ayat kanyak, awan serserbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko ti bagik tapno mapuuran, ngem no awan met ti ayat kanyak, awan maganganab ko. Ti ayat na anus ken na asi, saan anaimon wenno napasindayag, wenno natangsit. Saan anaalas ti kababalin na wenno naimot, wenno nalaka nga agpungtot. Awan impenan na asakit tinakem. Saan na apagragsakan ti dakes, pagragsakan na ket di ti kinapudno,
Iti ayat itured na amin abanag. Mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Saan nga agpatingga ti ayat? Adda dagiti naipaltiing nga kaskasaba, ngem saan da agpaot. Adda dagiti sagot amang ted iti kabailan nga agsao ti sabali a pagsasao, ngem agibos danto. Adda pa nakaammo, ngem lumabas to. Ta saan pa'y naananay ti ammo tayo, kastamet dagiti naipaltiing akas kasaba. Ngem inton dumteng ti naananay abanag, agpukaw to ti adda pagkurangan na. Idi ubingak, inuubing ti panagsaok, ti panagriknak, ken panagpanpanunot ko. Ita tanataengana kon, ininjakon dagiti inuubing nga ugalik. Ti makita tayo itatta, kasla na kudrep aladawan iti sarming. Ngem makita tayo iti rupan-rupa, adda pagkurangan ti amok ita, ngem kalpasan na, nananay to akas iti panakaamu iti Diyos kanyak. Dagitoy ti agtalinaed iti agnanayon, pamati, namnama, ayat. Ngem ti kangronaan kadagitoy, isu ti ayat. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas ana santuan. Alleluia. Isuk maristay nga anak na, iti puso intay luktan, kadagiti balikas ana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Simbrek ni Jesus iti sinagoga ket kinunana kadagiti tattao itangal daw datungpalen dayti apaset ti nasantuan na surat anang ngegyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin a tao, ket nagsiddaaw da, kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, sana yang isu ti anak ni Jose, ngam simungbat ni Jesus, awan dua-dua nga ibagayo kanyak, dahito pagsasao, doktor, agasam tabagim, kunayo pa ingata, aramidem dito ilim matlaeng, dagiti nadamag mi, nga inararamid mo idiyay Kapernaum. Inayon pa ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan profeta, ang mapadayawan, itiili na matlaang. Denggan nyo daytoy, pudno nga ado dagiti balo, iti Israel, iti tiyempo ni Elias. Talukot gudwa atawan idi, asaan ang nagtudo. Kanapasamak tinakaro abisin, iti amin na daga. Ngumawan kadakwada, tinagkaibaunan ni Elias no dilaang ti may sa abalo ijay si Repta. May sa nga ili ijay si Don. Adumot kagkukutel idi iti Israel, idi tiyempo ni Profeta Eliseo. Ngumawan kadakwada, tinaimbagan, malaksid ni Naaman at taga Syria. Kastaunay ti pungtot, nagitamin na tao, anakang iti daytoy ti makderda sa ginuyod-guyod ni Jesus ngayon ruar iti ili impanda iti tapaw ti bantay anakabangunan ti ili da tapno itapwak da iti deraas ngumnag na ni Jesus tinagbabaetan da ket pimanaw ti ebanghelyo ti Apo.
turod ken tibker kas may sa a profeta ti iyawis dagiti sao ti Dios kada tayo. Turod ken tibker nga mangtakder iti pammati iti baet ti saan na panangipangag wenno saan na panangawat ti pada a tao wenno nalabit uray pay ti bukod tay nga bagi. Naipakdaar nga ni Jeremias agbalinto nga natibker a profeta. Dahito iti naipaay ken kuana nga pamasingked ken pamatibker. Pinili ka sakbay ti panakabukol mo. Dinutukan ka sakbay ti panakaipasngay mo. Idi pinarsuana tayo ti Apo nakem ken panggep na ngagbalin tayo nga anak na maisalakan tayo babaan ken Jesus nga anak na intednan ti grasya na tapno daytoy ti biag tayo aklunen tayo iti panagbiag tayo ni Apo Dios babaan iti panangas kasaba ni Apo Jesus ken takderan tayo daytoy kas ken Jeremias a profeta taam ket inted na maparmek munto dagiti mangbusor ken ka kas kantulandok nga digi bakod nga bronse. Ang kitaan tayo dati nga panangted na iti pamatibker tapno uray da tayo kabaelan tayo kumamet nga ipakdaar ken takderan ti pammati tayo digiti panursuro ni Apo Isus. Anong kitaan tayo maiturong tayo pa ano daddo maiti kun ko na ti tao no nya ti kun ko na ti tao ison ti mangito saan meten nga dayay panangitan dudo ken panangitakder tayo kumamet ti kun ko na ti Apo kada tayo ti salmo dayay sungbat tayo ikan kantak to ti panangisalakan mo ada antay kumaa iti tibker ken pamati nga ada Apo Dios tapno kabalan tayo nga itandudo ken iparangarang dagiti panursuro na uray pay narigat nga awaten ti pada tayo nga tao ti panagkuti tayo nga may dito simbaan senyal may nga sao dayayon nga awis kadagiti pada tayo nga tao nalabit ada masiputam nga agmamaritis ni mapan man magkimisa daytan labid ni mapan man magkimisa malabit masuspit sampay nga dagos ang ani siya manin ngam aan nga dayjay no di takderam ti pammatim na santuan ti aldaw ti Apo kadom ti pamilyam makisinarak tayo iti Dios iti Apo a Dios tayo kadwa tayo ti pada tayo a tao babaan ti rambak ti pammati tayo kasinarak tayo ti Apo ket iti wagas ti panagbiag tayo takderan tayo dayta nga pammati tayo maupay ken nagkapsot tayo intuno makaawat tayo iti panakababalaw nalabit panakalais nalabit panakadilaw ngam no daduma ket timot masansan nga panakadilaw tayo ket nagaget nga makimisa di mo makita nga sumingpet saan nga iso ti mangupay kada tayo dayta ore pay datayo met nalagduma adamet kasjay nga panagkita tayo makita tayo ti nakinruar santay nga makita ti kaunggan adu dagiti kababalin ken aramid ken nailasud iti kultura tayo nga magrigat tayo nga aklunen ti pada tayo nga tao nalakatay nga dilawen nalakatay nga uyawen ore pay no daduma iti panakay batad kada tayo ti sao ti Dios na marigatan tayo pay nalabit uray pa Diyos, niya ti kunkunamot, mangpaspasagid kan samet, apo padi, nyamet, ngumnasken, nga ti sao ti Diyos, maiparang, maidasar latta, iti aming nga tibker, may basbasit kun to man langan tilimuskon, ay saan nga dayjay, ti mangiturong, menjak to man lang, ay saan nga dayjay, basta masapol, takderan tayo, ibaga tayo, ipakdaar tayo, iti biag tayo, iti sao, iti panunot, iwaragawag tayo. Kas ititibker ti profeta, kas ititibker ni profeta Jeremias. Ti may kadwa nga may ibasa, ti surat ni San Pablo, nga naglaonan, kadagiti taga Korinto,
iti bugas ti amin nga aramid tayo, amin. Ti panagpakdar tayo, ti panangiwaragawag tayo, ti pamati tayo, ti aramid, iti sao, amin nga tignay ken garaw tayo, uray pa'y panangasaba, uray pa'y panagsao kadagiti na isang sana bagya, may puon amin iti ayat, daytan. No adaman babalawen, no adaman kayat tayo nga kurihiren, no aturen, may puon amin ti ayat. No daman kayat tayo nga ramiden, kayat tayo nga tandudo, panagserbi, wano nyaman nga ramiden tayo, may puon iti ayat. No may puon iti sabali, ammo tayon, dakes. Agbasa man iti Biblia, tano lumaingak, tano didakakon ko na, madi. Ina man la agadalan, tano dagito ito may makidibati, kabailak to nga sangwanan, madi. No saan nga may puon iti ayat, mapanak man nagserbi nga agibasa, may puon iti ayat. Tano didakakon ko na, tano makita damat, madi. Makita yun, no, daduman, nagiti puon kan ka po, nagiti adang ka narami tayo, no, saan nga maipon, awan ka isis ka nagpatinggan to amin, mapukaw to amin, kuna ni San Pablo. Ti Ebanghelyo tayo itakat, tuloy, di Ebanghelyo dinapan nga Domingo, inaugural address, impakdaar ni Apo Isus, ti sirmata, ken misyon na, apay nga imay, apay nga da, na ibaon, tinungpal na kaibaonan na, daytoy ti imayak. Ket tinagrubwatan, daytoy nanggagan tayo ita, nagsiddaaw, daytoy. Nagsiddaaw, dagiti tattao, iti panakangagda, ken kuana. Dinayaw dagiti aming nga tao, nagsiddaaw da kadagiti agkakapintas nga balikas na, at dayta, nagpintas pa ilati kunkunada. Ngam, gapo tati namnamaanda ka nagkapo iso na di Kapernaum, agsublilaan nga di Nazaret, nga di makkelan na, kaya nagdindinamagan nga nagado, pinaimbag na, nagado inagasan na, daytan. Pagarupundan nga, daytan naglaeng, nagmayat tikas kasaba na, ramidin namot siguro, nagi nararamid na di Kapernaum. Sabali mo, kiidi, narik na ken ammo ni Apo Isus ti saanda nga panangawat ken kuana sanayang anak ni Jose nga karpintero al lawagi kasano kuma nya nangalaan na kuma datoy nga laing na ket no ngamin trabahador ka ibilang dan nga awan ti ammo ti utek nya muna kuma data kal lawagi agbibiyag babaen iti linget haan ang rabay, haan ang maestro dayta. Ada pananglais ken pananguyaw da kalpasan na. Isot gapo na nga gapo, ta isuda nga kailyan na, ket kasjay tirik nada ken kuana. In palagip na itidaan nga tulag kasjay manidin, panawan ni Profeta Elias, ada balo nga gangan na pagano, isuna nakaawat ti kinaimbag ni Apo Diyos, tikag, in pakanda inranod da ken ni Elias da jay kakaiso na nga nabatbati nga rin ang inaramid na nga tinapay kekalpasan nan da jay saanen nga naibusan ti arina ken lana ti olibo itintero nga tiyempo ti tikag panawan ni Eliseo pasurot mo't lang ni Propeta Elias ninaaman general nga pagano naagasan iti kukutel naagasan iti kukutel iti simple nga wagas na ibaon laeng nga mapan madina pa'y kayat agtokya na niya kaya di na niya mo dati papaaramid na kanya kon Apo no kasmay sa general nga talaga nga nalaing nga man nakikubat ari-ari ti kubat nalasiglat ka nalaing dahil tayo laang ti paramid na agdigosak ka no ditoy nga karayan ang nga tanga na dadaldalos dagi karayan di jay Damasco, tataga Syria nga rod, ti capital na Damasco. Nadaldalos angam da gito yung nyamo da gito yun, karayan ka dito yun, madina kaya ta, agdigos lang da talay paramid na, kuna man no yaban nanta, pakita na ti panagabalin na po Diyosan. No man pa'y kasta, gaputi kinunana, Apo dati nga kalakat ti aramidem, api di mo nga ipadaasen,
No nariga jay paaramid na king ka, aramidem nga insigida, dato'y laki din nakalaalaka nga banag, namimpito na panagdigos, nagsubli nga kas kalamuyot, tikudil, ti ubing, tikudil na, napukaw, dayjay nga kukutil na, ad-addan nga kinagura, dagiti kailyan na iti Nazaret. Apay, imparupa na kadakwada, nga ti kinaimbag ni Apo Diyos, iti daan nga tulag, na ipaay kadagiti sa anda nga kapulyan, sa anda nga katribuan, sa anda nga kadwa nga kas Hudyo, ti may sa nga puli nga Hudyo, ti amuda isudala ti napagasat, isudala ti napalugudan, tataibaga ni Apo Isus kadakwada, grabe ti panaka-opender da, na nalais jay riknada, ket ginuyod-guyod da nga itapak iti deraas, ngum nagnamot iti nagbabautan da. Punto. Titurod ni Apo Isus, titurod ti profeta, titurod ni Jeremias, ti kababalin ni Apo Isus nga nangibaskag ken nangibaga iti kinapudno, ore na pait ken nasakit. Masapul nga rod nga dantay ti kababalin nga agaklon ken mangawat. No awan ti kababalin tayo nga agaklon ken mangawat. Ti kanito nga taljapan tayo ken nagbasa tayo ken denggen tayo ti sao ti Dios. Sigida magket nga nasakit, sa lapunan na, dagiti kinakapoy tayo, ket no awaten tayo, saan nga nasakit. No agpakumbaba tayo nga mangawat, kadagita nga panakaator, ngam ti kinatangsit tayo, agkorektar tayo, lumaban, sumkyad giri na tayo, simkyad tiri na, dagiti tattao, ti Nazaret, nagreact da, handang nga naakseptar. No, adamot, maibaskag, maibaga ka na tayo, anyamat, kung na tayo kuma. Kristiyano tayo ngagpaiso, nagkapsot samet, ti panagayat, kung panangilala, kung panangawat tayo, ti karuba tayo. Anyamat, ti kababalin tayo, mangdasdasig tayo. No, da okasyon tayo, dagiti laeng nangangato, kung babaknang. Adamot, dagiti pada tayo nga nakurapay, ngam sabsabali, ti panangtartar tayo. Anyamat, da kayo nga profesional, sing-singkwinta ti taytingyo, aga na sakit dayjay. Agsusildo ka ti 15,000, 50 ti ited mo nga tayting mo, kada tayo makitagtagad, dati agpapahuiting laeng, 50, nasakit, paspasagidan na kami, niya tayo nang sauna tayo nga papade, kwarta, rupa ti kwarta, nasaki gamin. Nasaki gamin, anyamat, da kayo nga baba nang, agbirbiro kaila ti pakipanganan, anay ko, apay niya ta, pulsyonero, apay niya panagkungkunana, hana makagatang, at niya nga rod, lumapangga niya punsyonan, ti umuna nga dawi na nga sinupot, dagi niya adda pakitsindana, hala, digitay padak nga mamirmiraot, awan, mabainda nga adda sinupot, ngam dagitay nagaga nga mapamangluluwalo, kada ada pakitsindana, ada awit-awit da sika. Kailangan nagba mo nasakit, dati bagbaga mapupadi nasakit. Ay ko talaga ang nasakit. Ngam nasken nga may baga. Nasken nga may baga. Maminado pa ibaga tayo. Makipaset isuro yo ti panakipaset. Dadya pastoral leader, iso ti may nagibasa. Iso na pa'y tagidaton, iso na pa'y tagkolekta. Adi ka nasakit mo't, nagsakit mo't tayo baga mo na bupadi, sa rimulyo, binubukodam aminan, apay tanga, dagiti ka sisaam, apay paralisado, dagiti ka sisaam, apay illiterate. Dahil dyan, ti bagbaga tayo, awisan tayo amin nga makipaset, ikantay ti tsansa, ikantay ti siya langan, narigato malalita. Deta, nasakit, into na ibaga. Iwardas tayo, iwanuwan tayo, itadtay ti anos tayo, nasakit mo, dati, hantay maaklon, marigatan tayo nga mga klon, dagiti nakadado nga kinapudno, nga masapul mo't nga itakder tayo. Kas pangarigan di gayom mo, handa nga nagkasar, nasakit ang ibagam, hangkay makakomunyon, apay nadagsen, nga kakaidati ang nga nagkasar. Apay nga pagiddanam ti bunyag, ken birthday na,
tama may pinsan ti gastos, kitam, ti panunot tayo amin, may turong amin jay kwarta, nasakit, ngam nasken nga may baga. Nasken nga may baga, dayo usto, nasakit, agpasugnod, agpunto, nasakit. Abay kanya langanan, agkakapsot ka lang arudon, 78 mon, manipod di 1958, sikat ti pastoral leader. Abay mabalin nga agpasukat ka, po, aging gana nga matayak, nalpas tayo. Kanaw matira na mo, nagiban manda, nagibabaon, nasakit. Nga miso, tagpaypayso, tati baga tayo, tisimbaan tayo, magkipaset tayo amin, ada anungan tayo amin, agsursur tayo amin, ada kabailan tayo. Ado dagiti na sakit. Ado dagiti na pait. Ngam masapol, nga aklunan tayo. Gasem, napandan, tiniliw, sada ibuleng, oray da tayo, nalabit mapasama mo. Dengdenggen tayo, ti sao ti Diyos, agsalida tayo nga dagos, ay nga siya day ta, dati akaroba, niranig kumaamin ta, no kasaok, di mo lata magkisao, nalaing kalata nga agrason. Ngamiti kaunggan ti puso tayo, amo tayo, nasakit mo't, ngam iso ti kinapudno, aklunan tayo. Iti panagawat, kan iti panangipakdaar, babaan iti biyag, babaan iti sao, nasken nga datibker, ada takder, ada tured. No, agpaiso, anak ko, kadagaya anak yo nga babalasang, nga isang po na ginubyo na, sana kaida anak ko, saan nyo aramiden? Abe, awa matira aramiden mi nga dakes. Ela, kadangatan na siya at nga aramiden nyo. Ni siya at nga tadayta, iyawid mo, ti upangal daw. Bay-bay amat, si kamo nga naganak, ay kasta nga talagan. Haan nga nang balbaliw. Anang imbaga, kakabsat na revisan ti Biblia, mabalin aminan, mabalin tag saudakas, mabalin tag takaw, mabalin ti haanan nga, mangpasanto to Domingo, intay latag trabaho, intay latag negosyo, iremedyo tayo amin, mabalin amin, basta pagimbagan, ti bukod, sige, mabalin. Nabaliwanan, haan. Kita tayo, ti panangipakdar tayo amin dagitoy, ti panangitakdar tayo, daw-dawatan tayo, tapno adda tibker, adda turod, tapno adda turod tayo nga mga klon, kan mangawat kan nga po Isus. Kan kastamat iti panangaklon tayo, iti pada tayo nga tao, nga saan tayo nga tagibasin, nagiti pada tayo mat, nga pada tayo mo lang nga nakapsot, adu mat ti amo tayo nga pagkurangan da, ay kat awatan, pakawanan, ayatan. Dahil tati nakaim-importante nung kitaan tayo. Alalwadan tayo, tagpaiso, no adda kurihiran tayo, no dalawlawagan tayo, no daipakdaar tayo. May puon latta iti ayat. Iti wagas latta iti ayat. Ado ang wagas, diyo nagtibalay tayo. Nga dagiti wagas tayo na daduma ka sobra ti pait. Tanong ka na kitag sangsangit di anak tayo. Kunanto da jay naganak ka, makapa-stress kayo kung kunanto yung naganak ka dagi anak na ura yun unag di anak, apa iso dala nga tati mais-stress, ura siya nga na da ma-stressak, o nga dala nga unag 24 hours, ora maturog dan ka agong o nga da pa ilang na daytan, anyamat, iso da jay no kitaan tayo, apa iso dala ti ma-stress kami umat, apo, apa iso dala nga tati madagsunan, ura da kami nasakit, apo, nga ibaga kanyak ni nanang ko, awan ti sir-serbiyo. Di kay lagna nakam, awan ti ala ka na sakit. Ala, anak ko ay ayatin da ka, dagita naganakken ka, agpaiso na sakit. Alakit na yun na, so da jay, nakapimpinta sa jay, ibagbaga ni San Pablo nga ayat, ti ayat, wagas ti ayat. Madi tay expression iti English, it is better to be kind than to be right. Kurana, paiso, usto tayo, agpaiso, impakdaar tayo nga silitib ka rin usto, ng madamdama, hanmeten nga gapo iti ayat, malabit ti marik namong kanalais, taam ti politika no aglilin na isda, grabe, kaslasanda nga tao, kaslasanda nga kakabsatan, kada jalat tagam ti ipangpangruna tayo,
At turod ti propeta, pakdaar tayo ti kinapudno, nga may puon kan addaan iti wagas latta iti panagayat. Dawatan tayo man, data nga grasya. Tapno natibker kan naturod tayo, ngam kanayon latta, nga tibugas na, tipuon kan gapuna, gapu iti ayat. Palagipan ka, kurihiran ka, uray siya, akseptaren ka, awaten ka, gapu iti ayat. Gapu iti ayat. Amen. Mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa, iti langit kandaga. Mamatiak, matkan Isu Kristo, mabugbog tong anak na, apo tayo, timaw teramit ti Espiritu Santo, anak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuk iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus, natay ket na itanem. Mulog iti ayan, dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kasi ritugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmed iti Espiritu Santo, patsek met ti Santa nga Iglesia Katolik, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panagapakawan dagiti basbasol. Tidan tumat panagungar ti bagi ken biag nga ayon. Amen. Kakabsat, idatagtay amin, anapnuan ayat, iti Diyos nga mga aywan kada tayo, mangtartaripato, mangtartarabay. Dagiti amin nga kasapulan tayo, italag tayo, kat kuna tayo, apo, denggam, ti araraw mi. Para ken ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tadumakkel ti panagtalekda ken Apo Jesus, iti kasta matulungan da dagiti tao amang paduras ti pamatida. Kumararag tayo. Apo denggam ti araraw mi. Para kadagiti addaan iti turay, tasaan kuma adagiti bukod da nga interes ti ipangruna da at amingen, ngem igaedda kuma nga itrabaho ti pagimbagan ti kaaduan. Kumararag tayo. Apo denggam ti araraw mi. Para kadagiti siyentista, ken mangisuk-isuk iti sekreto, ti lubong, ken misteryo, ti biag, tati ayat ti Diyos, ti mangted, ti inspirasyon, kadakwada, ket respetarenda, ti pintas, dagiti pinarswa ti Diyos. Kumararag tayo. Apo denggam ti araraw mi. Para kadagiti mangsalaknib iti salunat tayo, ken dagiti mangisursuro, tapno agbalinda asilaw dagiti naitalek kadakwada, ket ti ayat ti Diyos ti gubwayan, ti pigsada ti panagtrabaho da. Kumararag tayo. Apo denggam ti araraw mi. Para itigimong tayo, tamaadal tay kuma ti agpakumbaba, agtitinulong, ken agtalek iti tunggal maysa, ket ipatumpal tayo, dagiti aramid tayo, babaen ti ayat. Kumararag tayo. Apo denggam ti araraw mi. Dagiti apo, dagiti ununoy mi, nga indengam kadidan o kasmayanur da iti pagayatam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amin o apo, nga insagot mo, namay inaimbag mo, iti daytoy ami sa pagyaman. Apoy amin mo, padaton, sa pagmamagaikaryan, nga umawat ibagi kendara, bunga tiban, ikamit alta, hanap nuan sudi,
Nadingit mi, ikay samiken ka, o Diyos nga Apo mi. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagitoy adaton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Apo iroknoy mi iti altar mo dagitoy daton apagserbi mi ken ka. Ipay mo kada kaasi taawatem ket pagbalinum ida a sakramento apakay salakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Puno unay amay kari katrumbang anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo na santuan nga Ama, manakabalin, katagnanayan na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta isubabaan ti ipapatay kan panagungar, inaramid na ti pasamak anakaskas daaw. Ada kami nga daidi iti ikot ti basol kan iti sangol ni patay, inkabil na kami iti isaad ang nagloryaan. Isut gapuna ang managanan kami iti napili a kapututan, kinapadi a naarian, nasyon a nasantuan, ken ili at inagikwam. Kalpasan ti panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan, inyan latiw na kam iti lawag mo nakaskas daaw. Tapno amin na disoy bunan nagnadag iti aramid mo na indaklan. Makinanggay kam kadagit anghel ken arkanghel, ikan tami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakay daydayawang, husana, iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, husana iti kangatuan. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, sikatigubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo tayo Espiritu, mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam kat ipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo, isuy di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana, ala inyo kat mangan kay amin iti daytoy, tada iti ti bagik, iso mayawat to may paay kada kayo. Kastama da kalpasan, di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinanana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada iti kalis ti darak, dara ti baroken, agnanayan atulag, iso may buyat to, may paay kada kayo, kan iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy, apang ilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika tinanubot iti sangalubungan. Iti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo'y daton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga da diti saklang mo kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada kam amakiranod, ti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maputi iglesia iti sangalubungan para irayam tayat na Diyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi, kan amin a papadi. Laglagi po amin a pimusayan awatam ida iti sidong mo pakakitaan daken ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon.
Ket makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ket nagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo anak kapudno anak serbikan ka. Magkikad kadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Iri timpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama. Ti amin nadayaw ken gloria. Itagnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia awagan tay ti Dios, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matinakom mo, di tidaga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayan ng aldaw. Pakawanem dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdama si ayat takapyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisikam kumay ti amin na basol ken riribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi akinagasat, ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kaniyak tited ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitam dagiti pamati ti iglesyam. Karikas mayanurot iti pagayatam ipay mo siya ti kapyakan panagkaykaysa. Si kang agbyag kanagari taganan nga awan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya. Kapya. Kordero ti Dios ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Idam kadakam. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may karingaw, may kakaniyak, hindi may salasaom, mapaimbag tunti ka. Siksika o Apo, iti bilegi, panakaawa, kinakapsut mi, panakapakawan, nagkurangan.
di may paida. Kumanarag tayo. Apo da ka man na taraunan, iti parabor, apakay salakanan mi. Dawatan mi tababaan da iti atulong mo, ti agnanayan na panagkaisalakan. Dagdagan na kumaadi agresat, ti pamati mi, gapo kan Kristo nga apo mi. Parintumang tayo para iti oratio imperata. Natay amin, managayat kan manangasi nga Ama, aklunan mi dagiti basbasol mi, ket si papakumbaba kami akumamang ken ka, agpaay iti pammakawan ken biag. Agkamangkam ken ka iti pakasapan nakasapul mi, iti panangsalaknib mo kada kami, manipod iti virus, ti COVID-19, anang dayag ken nang ketel iti adu abiyag. Agdawat kami iti siayat a panangayuan mo kada kami, ket babaan iti makapaimbag nga imimam, pukawem kad ti panagdandanag mi, gapu iti sakit ken patay. Pagsubliem ti inanama ken tibker ti pamati mi. Agdawat kami iti panangtarabay mo kadagiti tattao a nakaipaanlungan ti panangbirok, ti panakaagas daytoy a sakit, ken ti panakapasardeng ti panagwaras na. Bendisyonam kad ti panakaaramat dagiti napartuat a medisina tapno gibusan nan ti pandemya iti pagilian mi. Idadawatan mi dagiti trabahador ti salunat tapno tamingenda iti umiso a kabailan ken ayat dagiti masakit. Iddem kadakwada ti salunat ti bagi ken panunot da. Natibker a panangikumit iti bagbagida ken panakasalaknib manipod iti dayti a sakit. Idawdawatan mi dagiti masakit, umimbag da kuman, ketagsublin ti sigod asalon at da. Salaknibam dagiti mang tartaripato kadakwada. Iddem kat tagnanay na panaginana kadagiti pibmusayen. Iddem kat tinananay agrasya kadagito'y narikot at tiyempo. Tapno agtignay kami, agpaay ti pagimbagan ti amin. Ket tumulong kami kadagiti agkasapulan. Sapay kumata ti panangisakit ken panakipagrik nami iti tunggal maysa, agtalinaed kada kami iti agdama a panawon ti suot, ket iturong na kami ti panagbalbaliw ken kinasanto. Dawatad mi amin digitoy gapo ken apo mi a Hesukristo anak mo a makipagbiag ken makipagari ken ka, ti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Amen. Kumamang kami ken ka, itapan na laknib mo, una santuan ngay na ti Diyos, di mo kad paayan dagiti karkaragmi, da kami nga da itinakaro apakasuutan, nga mikanawa na kami ket di ti amin na pagpiggadan, o na gloryaan, kanainggasatan a Birhen. Santa Maria Birhen, salunat dagiti masakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mangibaon ka, Apo. Agtugaw tayo, aramidan tayo ti special collection agpaay iti ECBA, Episcopal Commission on the Biblical Apostolate. Tunggal Bible Sunday, maaramid dito yung kolekta, tapno matulungan tayo ti komisyon ti Biblia. Komisyon ti Biblia ti CBCP. Maawis tayo nga mangidawdawat, mangibakarkararag ito no Pebrero 3. May kadwa nga tawan ni Father Eril Emmanuel Cordero, ti kadwa tayo nga padi ditoy. Adamisa nga pagyaman iti oras ti alas 10, maawis kayo nga may makipaset. Ti Bihilia, ti umuna Sabado ti bulan, 5 ti Pebrero, maawis kayo nga maikipaset. Ti Novena, iti piyesta ti Birhen Santa Maria ti Lourdes, 2 aginggana ti 10 ti Pebrero, tuno 2 nga Candelaria, piyesta ti panakaidaton ni Apo Jesus, maawis tayo amin, datanton ti 40 days, kalpasan ti Christmas, so ito no kan, maipaknin to amin-aminan, nga arkos ti Christmas.
At dan di jay tampugo ti krus ti jubileo. Kalpasan di jay ti day ti nga lawas. Nalpas di jay lantag kan gobernur te itatta ti umay nga Domingo di jay matampugo kan di jay besalan. Kararagan tayo tapno nabunga daytoy nga panagiin nadal, panagpapatang, pananglaglagip iti krus ti jubileo nga simbolo ken sinyal ti limagasot nga tawenan nga pamati ti ditoy Pilipinas. Pinmusay ni Andrea Rabon no 24 ti taon na nga tagalantag maitabon into no 3 ti Pebrero. Manidayaw ti Apo agawid tayo garod nga pabaruan tayo ti panagayat ken pasnek tayo nga agbasa iti Biblia. Kitaan tayo ta adda schedule tayo nga mangipapati yo nagiti pamilya ken o nagjay sisa tayo nga mangtaripato ti kinapateg ti Biblia nang runa ti panagkairusat tayo manan iti Bible sharing kadagiti amin nga sisa tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo bendisyon na kayo ti managkabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa tayo iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ken agragsak tay iti amin na parabo. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak onembag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadagiti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus.
Apo Jesus, sikati agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka to'y araraw mi kat pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, ngagtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, ngagtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasunod tuwin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy kamaksagan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madaragod nagsak ni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, intukit mo iti puso, ti wapagim isagot ni, napod makem tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. Amin nasagot, inukulit ito't miklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay tunas niyan, ang mamati ti luto, palagayat ni ti para tao. Masuto et parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magkasuto et parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, ikakit mo iti puso, ti bagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang salanami, o ako. At tuy ka, nakasagana kami,